Governu prefere liu aluga uma privadu ba servisu públiku duké reabilita edifísiu públiku antigu sira. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Dezde restaurasaun independénsia, Timor-Leste hasoru dezafiu oioin hodi harii no hametin nia instituisaun públika sira. Problema ida ne'ebé vizivel liu mak númeru edifísiu públiku tuan sira ne'ebé abandona hela até agora. Enkuantu governu kontinua gasta osan barak hodi aluga edifísiu privadu sira ba uzu institusionál. Prátika ida-ne'e hamosu pergunta importante sira: tanbasá mak governu prefere atu aluga duké reabilita propriedade Estadu nian? Mai ita akompaña hamutuk reportajen ida-ne'e. Edifísiu públiku tuan sira iha kapitál Dili, daudaun ne'e balun abandonadu hela. Maski iha edifísiu balun sei dignu hodi hala'o servisu públiku sira, bainhira governu iha inisiativa atu reabilita. Entre propriedade Estadu hirak ne'e, ida maka Casa Europa, edifísiu ne'ebé koñesidu ho naran Casa Europa ne'e, nu'udar infraestrutura dahuluk iha Timor-Leste, ne'ebé harii ho simente, maibé fatin refere mamuk no abandonadu. Aleinde Casa Europa, iha mós edifísiu sira seluk, hanesan armazén balun iha Ministériu Komérsiu Indústria nia kotuk, ne'ebé lokaliza iha Bebora, mamuk hela, iha ne'ebé iha armazén ninia laran, lata mamuk mak nakonu, no animál balun mak komunidade hakiak iha fatin refere. Estrañu liután, governu envezde reabilita edifísiu hirak ne'e hodi uza ba nesesidade servisu nian, bá aluga fali komunidade nia uma privadu hodi halo servisu ba atendimentu públiku, hodi gasta orsamentu do Estadu, iha ne'ebé kada fulan tenke halo pagamentu ba uma aluguer hirak ne'e ho montante ne'ebé boot. Entre instituisaun públiku hirak ne'ebé maka aluga uma privadu, ida maka Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, ka SEATOU, ne'ebé daudaun ne'e arrenda hela uma privadu iha Bebora hodi halo servisu. Seluk husi ne'e mak hanesan Autoridade Nacional do Petróleo, ou ANP, Instituto Nacional de Desenvolvimento de Mão de Obra, ou INDEMO, Inspeção Geral do Trabalho, ou IGT, Instituto de Geociências de Timor-Leste, ou IGTL, no mós instituisaun públiku sira seluk ne'ebé uza uma privadu iha tinan barak nia laran. Relasiona ho kestaun ne'e, ekipa GMN halo entrevista ho Ministra Finansas, Santina José Rodrigues Viegas Cardoso, hodi fó nia hanoin kona-ba asuntu ne'e. Tanba instituisaun públiku sira ne'ebé arrenda uma privadu hirak ne'e, kada tinan gasta orsamentu Estadu nian ho montante boot. Maibé infelizmente, Ministériu Finansas seidauk iha dadus konkretu kona-ba gastus husi instituisaun públiku sira ne'ebé mak daudaun ne'e aluga hela edifísiu privadu sira hodi halo servisu. Ami seidauk halo análize kle'an ba gastu ne'ebé ba edifísiu aluguer ka. Ami bele iha dadus ida kona-ba aluguer ne'e, maibé ha'u hanoin governu tenta, iha opsaun rua, iha opsaun rua. Kuandu ita aluguer, ita aluga ba tempu badak, orsamentu uitoan liu, mas kuandu ita hakarak halo konstrusaun ba edifísiu ministériu ida-idak ne'e, ne'e ita tenke aloka kedas orsamentu barak kedas iha tinan sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e tetu sira-ne'e ita tenke toma em consideração antes foti desizaun. Ha'u hanoin Casa Europa iha, dala ruma ita haree edifísiu públiku, entaun ita hakarak dehan bá hadi'a de'it. Mas ita haree mós iha lokalizasaun sira-ne'e, balu, por ezemplu, Casa Europa ita-boot refere hela de'it ba ne'e, ha'u hanoin edifísiu ida ne'ebé mak tuan ona, iha istóriku mós iha ne'ebá. Entaun, governu nia planu ne'e atu hadi'a edifísiu ne'e la'ós atu hamonu de'it tanba edifísiu ne'e rasik ho nia istória rasik. Entaun, tenke iha dezeñu ida ne'ebé apropriadu atu bele mantein nafatin istóriku husi edifísiu sira ne'ebé maka ho istóriku husi portugés nia tempu, mai to'o Indonézia, to'o ukun rasik an. Tuir ministra ne'e, governu arrenda edifísiu privadu sira-ne'e iha nia vantajen no mós desvantajen. Tanba bainhira governu hakarak halo edifísiu foun, presiza mós orsamentu ne'ebé boot. Enkuantu arrenda edifísiu privadu, motiva mós setór privadu sira hodi bele hetan rendimentu ba investimentu sira ne'ebé mak setór privadu dezenvolve. Kuandu em termos de be saida, despezas governu nian em termos ba aluguer ba edifísiu, ita hatene katak ita governu iha opsaun rua. Dala barak mós ita-nia estrutura governu nian, kuandu ita aumenta ema, ita presiza espasu. Ou ita aumenta diresaun, estrutura governu nian muda, aumenta diresaun sira ka sira, ita presiza espasu mós. Entaun, dala ruma, edifísiu públiku sira la konsege akomoda funsionáriu tomak. Ou entidade barak mós ne'ebé mak sira tenke aluga mós edifísiu privadu. Vantajen ou desvantajen ita haree karik. Kuandu ita hakarak halo edifísiu públiku kedas dala ida, ita tenke aloka kedas orsamentu para atu halo ka edifísiu foun ba ministériu ka entidade nian. Maibé vantajen, desvantajen ida fali seluk, governu tenke hasai osan ba aluguer. La'ós desvantajen kompletamente tanba aluguer mós ida ita mós fó insentiva ita ba ita-nia setór privadu, liuliu sira ne'ebé mak halo ona edifísiu ka investimentu sira-ne'e para atu bele mós bele hetan rendimentu husi investimentu ne'ebé sira halo liuliu ba edifísiu sira ne'ebé iha. Instituisaun Estadu sira ne'ebé maka aluga edifísiu privadu sai eskritóriu ne'e, com serteza iha tendénsia ba implikasaun ba aumentu orsamentu Estadu. Institutu Jeosiénsias Timor-Leste, ou IJTL, harii dezde tinan 2012, infelizmente la iha eskritóriu própriu ba funsionáriu sira hodi hala'o servisu, maibé aluga de'it edifísiu privadu. Daudaun ne'e, institutu refere aluga edifísiu privadu iha City 8 Manleuana. Iha ne'ebé kada fulan tenke selu liu 15 mil dólares. Tanba ne'e, Prezidente IJTL, Job Brites dos Santos, prefere governu reabilita edifísiu públiku antigu sira abandonadu, ka buka espasu públiku hodi harii rasik edifísiu, atu nune'e bele hamenus gastus ne'ebé iha. Ami LM Lui, ha'u la sala, ha'u la lembra loloos, parese liu 10 mil, liu 10 mil por mês. Imajina liu 10 mil por mês durante 8, 6 anos. Ne'e ita gasta ida ke maka'as. Depois, iha ha'u-nia tempu fali, husi 2024 inísiu, ami tama iha City 8, tanba hanesan ha'u dehan kondisaun LM Lui ladún di'ak ona, la kondusif, kareta para fatin mós araska, udan tama tembus tomak to'o sala laran, hariis-fatin bocor, ladún konfortavel. Entaun ami tenke buka fatin ne'ebé kondusif, para bele motiva funsionáriu sira servisu. Entaun agora daudaun ami aluga iha ne'ebá, liu, ha'u labele hatete númeru loloos tanba para respeitu kontratu entre ami ho rai-na'in sira, ne'ebé parese liu 15 mil por mês. Ho kestaun ne'ebé mak institutu ne'e hasoru, prezidente reklama katak sira-nia parte labele instala ekipamentus pezadus sira, hanesan laboratóriu no seluk tan, tanba fatin refere la'ós uza ba edifísiu permanente, ka la'ós propriedade Estadu nian. Se ita konstrusaun rasik, ita inísiu ita tenke gasta. Ita gasta boot. Ne'e ita bele gasta liu 5 milhões. Tanba konstrusaun ba edifísiu ba instituisaun jeosiénsia mundu hotu-hotu ne'e, edifísiu ida ke oin seluk uitoan, kompleksu uitoan, tanba inklui laboratóriu. Entaun, ha'u fiar ne'e gasta uitoan. Maibé depois de edifísiu ne'e harii, nia benefísiu sei barak, ita la iha aluga ona, ita instala ita-nia ekipamentu sira be pezada, ekipamentu boot, ita instala ita-nia edifísiu rasik. Ami sai obstákulu ida hotu, ami la instala ami-nia laboratóriu ne'ebé kompletu i até agora ne'e tanba ami labele instala sasán ne'ebé permanente iha ema fatin aluga. Ou seja, ita muda sasán sei sobu atu hotu. Entaun, ami hein to'o edifísiu rasik ami foin halo instalasaun. Uluk ha'u sei funsionáriu iha IPJ, governu momentu ne'ebá atribui, oitavu governu momentu ne'ebá atribui ba IPJ. Maibé depois de bá halo vizita iha ne'ebá, fatin ne'e be, nia be situasaun ladún di'ak. Uma ne'e hein monu de'it ona. Maibé, ita atu hadi'a uma ne'e, sira bandu, tanba uma ne'e konsidera hanesan sítiu protejidu ona. Ne'ebé ita dilematis. Ne'ebé Casa Europa ne'e la uza até agora ne'e tanba ida-ne'e. Iha fatin hanesan, Instituto Nacional de Desenvolvimento de Mão de Obra, Institutu Públiku ou INDMO, ne'ebé tutela ba Ministériu Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus, daudaun ne'e arrenda hela uma privadu iha Komunál Bairru Pité. Tuir Tuir Diretora Ezekutiva INDIMO, Isabel Fernandes de Lima, kada tinan INDIMO tenke selu 50 mil dólares ba uma-na'in, signifika kada fulan instituisaun ne'e selu 4500 dólares. Maski nune'e, fatin ne'ebé daudaun uza hela ne'e la sufisiente, tanba ne'e sira-nia parte hein hela edifísiu foun ne'ebé tuir planu sei harii iha tinan oin iha Tibar. Ha'u dehan de'it katak tinan ida por volta de, tinan ida tomak mak 54 mil. Sin, ne'e orsamentu ne'ebé mak ami selu ba fatin ne'e tanba ne'e iha andár tolu, iha leten mak iha sira ne'ebé mak toma konta ba administrasaun i finansas. Yes, ida ne'ebé mak iha pizu ida agora ita tuur daudaun ne'e, ne'e ba iha enkontrus, atendimentu sira ne'ebé mak ba ita-nia bainaka sira, liuliu enkontrus importantes balu, no mós enkontrus internais, no mós sira tékniku espesializadu sira, ne'ebé sei ne'e iha pizu segundu. Depois iha primeiru pizu ne'e maka ba iha sira ne'ebé maka liuliu ba programa sira, diresaun ida iha kraik. Iha biban ne'e, ekipa GMN tenta dada lia ho Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, ka SEATOU, Germano Santa Brites, hodi klarifika kona-ba razaun aluga edifísiu privadu, tanba SEATOU rasik daudaun ne'e mós uza hela uma privadu ida iha Bebora hodi hala'o servisu. Maibé Germano Brites rasik rejeita hodi lakohi fó informasaun. Nune'e mós, Prezidente ANP iha ne'ebé ekipa GMN konsege to'o iha sira-nia edifísiu iha suku Manleuana, marka ajenda atu halo entrevista, maibé prezidente la iha tempu tanba okupadu ho servisu seluk, enkuantu prezidente IZT iha hela estranjeiru, nune'e diretór sira la iha kompeténsia atu ko'alia ho ekipa GMN. Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade nu'udar instituisaun governamentál Timor-Leste nian ne'ebé responsavel ba jestaun no regulasaun rai no propriedade iha rai-laran. Instituisaun refere servisu atu halibur dadus kona-ba rai, moderniza sistema rejistu, no garante propriedade transparente. Kona-ba instituisaun públiku sira ne'ebé daudaun ne'e uza hela uma privadu hodi halo servisu, Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, Jaime Xavier Lopes, defende katak governu sei buka meius hodi buka nafatin rai Estadu nian hodi harii edifísiu públiku sira ba hirak ne'ebé mak daudaun ne'e aluga hela edifísiu privadu. Hanesan ne'e, ita haree ba situasaun Timor ne'e, liuliu munisípiu Dili, mak kloot liu entre munisípiu hotu-hotu, Dili kloot liu. Munisípiu Dili kloot liu. Ne'ebé ita bele haree katak ita governu iha instituisaun barak tebetebes, até atu fahe rai mós araska, atu halo oinsá mak edifísiu ruma para ba instituisaun sira balu hetan, balu la hetan, konsege balu ba aluga fali be ema nia rai ka uma privadu, i gastu ne'e boot tebetebes. I Terras mós iha ona jestaun oinsá maka atu haree rai mamuk balu para aloka ba instituisaun balu ne'ebé mak iha para depois sira bele halo sira-nia uma edifísiu rasik ba hela. Foin daudaun ita-boot SEATOU bá halo mamuk rai iha Seguridade Sosiál nia kotuk ne'e, tanba iha ne'ebá ne'e atu halo ba edifísiu ba SEKOP, Sekretáriu Estadu Kooperativa, ho mós IPG, petróleu nian ida, ne'ebé atu halo iha ne'ebá, ho mós direitu ba kriansas nian iha ne'ebá. Hanesan mós ita-boot sira haree iha finansa nia sorin karuk loos sira-ne'e, iha rai ne'e Estadu nian, mas sidadaun barak mak hela ne'ebá. Notifikasaun hala'o tiha ona. Iha tempu badak ita sei bele halo, hasai sira husi ne'ebá, sidadaun sira husi ne'ebá, para depois ida-ne'e fó espasu ba, atu halo espasu ba estabelese edifísiu ne'ebé maka governu sira ne'ebé mak seidauk hetan edifísiu ne'e bele halo iha ne'ebá. Sekretáriu Estadu ne'e iha esperansa katak ba futuru atu di'ak liu ne'e, diresaun sira ne'ebé tutela ba ministériu ida akumula de'it iha fatin ida, tanba espasu ba rai Estadu limitadu. Katak fulan-fulan ita gastu barak, kuandu ita halo gastu dala ida de'it ba uma ida, ita bele uza ba tinan to'o rihun. Se agora ita uza fulan-fulan ita selu gastu, por ezemplu, 12 mil por mês, Entaun tinan ida ita gasta hira? Se 12 mil ne'e ita tau tinan ida, 12 mil ne'e vezes 12 meses ne'e hira? Ita bele halo uma di'ak ida. Ita bele halo uma di'ak, i depois uza ba tinan naruk, la selu ida. Sosiedade sivíl mós lamenta tebes ho kestaun ne'e, tanba atu garante sustentabilidade servisu, governu tenke iha propriedade Estadu rasik hodi halo servisu ba atendimentu públiku. Diretór Ezekutivu Fórum ONG Timor-Leste, ka FONTIL, Valentim da Costa Pinto, husu ba governu oinsá atu reabilita edifísiu tuan sira ne'ebé abandonadu hodi uza ba tempu naruk. Loos duni, iha tinan barak ba kotuk ona, ami observa kona-ba funsionamentu eskritóriu públiku sira ne'ebé ke iha, tantu iha governasaun sesante no mós governasaun atuál, iha ne'ebé ke kontinua uza fatin propriedade privadu sira, hodi bele uza hanesan eskritóriu públiku. Mai ami ida-ne'e hanesan ladún estratéjiku, tanba ita la garante kona-ba ninia sustentabilidade. Iha propriedade governu, Estadu barak loos ne'ebé ke abandona iha Dili laran, iha fatin sira ne'ebé ke loloos ne'e governu bele hadi'a halo di'ak liután, para bele uza hanesan ba divizaun sira, husi liña ministériu sira bele uza ho di'ak ba tempu naruk, duké ita uza ba proprietáriu privadu sira, hodi bele aluga ka buat hanesan ne'e ladún estratéjiku mai ami. Tempu ona atu governu reabilita edifísiu tuan sira ne'ebé abandonadu, hodi hamenus gastus ba aluga edifísiu privadu sira, atu garante funsionamentu eskritóriu ba tinan naruk sein pagamentu. Komparasaun ne'e boot loos tanba ita, se ita uza ba tinan 5, loloos ne'e orsamentu tinan ida ita bele uza, mas ne'e uza ba 20 anos, 30 anos mai oin. Se ita uza tinan 5 naran husik, ne'e osan ne'ebé loloos ita aluga fatin ida, misalnya 20 mil ka 30 mil, mellora fatin ida. Mas ó tenke uza ba 100 mil ou 200 mil ba tinan 5 ne'e. Ne'e loos osan ne'e ita bele hadi'a ba eskritóriu rua tolu ne'ebé ke loos ita bele oferese ba ministériu seluk bele uza. Ida-ne'e mak ami hanoin ne'e ladún estratéjiku ne'e. Ita em vez ita aloka osan ba hadi'a fatin balu ne'ebé ke ita uza ba tempu naruk, duké ita aluga ba tinan 5 ka tinan 10 mai, mas osan ida-ne'e duplika, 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 be ke nia montante ne'e boot liu, ne'ebé ke ita hanesan konsidera bele halo eskritóriu foun ruma, ne'ebé ke di'ak ho kondisaun natoon, ne'e di'ak liu duké ita bá aluga. Ho kestaun sira ne'ebé mak daudaun ne'e ministériu no institutu balun hasoru, liuliu ba aluga edifísiu privadu sira, hodi gasta orsamentu kada fulan ho montante boot, ita hein katak governu sei iha planu ida ne'ebé di'ak, hodi buka espasu públiku ba harii propriedade Estadu nian ba instituisaun hirak ne'ebé mak seidauk iha eskritóriu própriu, no mós bele reabilita edifísiu antigu sira ne'ebé mak daudaun ne'e sei abandona hela. Husi reportajen ne'ebé ita akompaña, espera katak bele iha mudansa ideia ba iha futuru. Tanba aluga bele ajuda rezolve problema lalais, maibé la'ós solusaun di'ak ba futuru. Halo reabilitasaun no utiliza edifísiu públiku antigu sira bele sai alternativu ida ne'ebé fó benefísiu di'ak husi aspetu oioin. Redús gastus orsamentu, proteje istória, inklui hasa'e valór husi saida mak pertense ba povu. Ekipa kobertura, GMN.